Naga na isuspindir ang Sa Pilipinas. taho kang mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na Ang tubig baha, noong binabot pa sa lampas na magitan. siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway. Sa headlines kan mga barata, ayuda para sa kapos ang kita program o AKAP sa Naga asin ikatulong distrito kan Camarines Sur, pinilahan. Barangay Mabolo sa siyudad kang Naga, may bagong water tank. Tulong driver in van sa Naga arestado sa pagkawat ni Tong Its. Naga College Foundation Band and Rondalia mapartisipar sa National Music Competition for Young Artists 2024. Diyos marhay na banggi. Ako po si Mark Mendoza, ang sa indong magiging tagapaghatod bareta. Bakong suba-suba ang sakripisyo kan mga nagresibinin ayuda. Hali sa ayuda para sa Kapus ang Kita Program o AKAP, digdi sa syudad ning Naga, asin ikatulong distrito kan Camarines Sur. Amay nagpila, hasta abuto nin pagsirang kan saldang, asin halawig na paghalat sa mga bisita. Aramon tang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Alas 4 pa lang ning aga, nakapila na si Nanay Norminda Peruelo, 62 years old, residente Campili, Camarines Sur, sa JMR Coliseum para sa ayudang itatao, hali sa ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKA Program sa mga pamilya sa loob kang syudad kang Naga, asin sa mga banwaan kan ikatulong distrito sa Camarines Sur na naapektaran kang mga nag-aging bagyo. Susog ki Nanay Norminda, dakulang tabang ini sa pamilya ninda, matapos malugi ang sa iyang sadit na negosyo huli kan sunod-sunod na bagyo. Siyempre, sa mga tanumi nagkaarano, sa mga paninda ko nga ni enterong mayo ng paninda. Taggulay man ang pagtitinda ko, sagod mga batag. Dakulao na yun ang maray, igwa ka ng pambakal ng bagas, mga pangsira o sa estudyante, nangangaipang estudyante. Araw ni Nanay Norminda, amay managpila sila Tatay Domingo Braga at si Nanay Rosario Sargento para sa 5,000 pesos na itataong ayuda na pambakal bagas, kakanon at iba pang gamit na kaipuhan ninda. Nagpasalamat man sinda sa ayudang mariresibi. Pangdagdag po sa panggastos sa mga pag-eskwela, araw kang mga pagkakanin, yun po. Salamat po sa sa nagtabang po, sa nagtaraw po sa mga arok sa muya, mga tios. Iyon po masabi ko po sa mga nagtabang po sa muya. Ano po lamang, matungod bagas, magro-grocery para igwa lamang ng mga magagamit. Bisita man kasyudad din Naga si House Speaker Congressman Martin Romualdez para personal na mahiling ang kabugtakan ka mga residente. Iibahan man siya kan mga lokal na opisyal sa syudad kan Naga asin Camarines Sur. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, pinaglinaw man ni CSWDO Head Miss Annabel Vargas na apwera kan 5,000 pesos na naresibi kan mga residentes kang Naga na nakapasar sa validation kan DSWD. Matatawan man si mga may harong na partially damaged, alagad bako subot cash, kundi materyales na sa indang magagamit sa pagpapakarhay kang sa indang naraot na istaran. Pero sa ngunyan ang target is 10,000. So pera kayan, igwa pa kitang tataong shelter assistance, pero si ibang yaon sa shelter yaon man sa AKAP. Ang shelter kasi iba man to yung mga sa total and partially damaged ito. So definitely po ang mas benefit kayo ito si mga partially damaged. Padagos pa sa mga bareta, lampas alauna na nin hapon kan mag-abot si House Speaker Martin Romualdez. Kaibahan si ako Bicol Party List Representative Saldico sa GMR Coliseum kung sa insinabat man inininda Congressman Gabby Bordado as Naga City Mayor Nelson Ligacion. Nagkaigwalang ning ceremonial turnover kan ayuda para sa nagkapirang beneficiaries asin tulos naghali si House Speaker Romualdez para maglipat sa Kapitolyo Provincial para sa kaparehong pagtaunin ayuda sa mga taga Camarines Sur. Bagong water tank na pinagdunar nin sarong pribadong grupo sa Barangay Mabolo, Syudad ning Naga, napapakinabangan na kan mga residentes. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Ang Catholic Relief Services ang nagtao ning tulong bagong water tank sa Barangay Mabolo, Syudad kang Naga na saro sa naapektaran kang bagyong Christina.
Saro sa agrangay ka mga residente sa nakaistar sa Zone 3 as in Zone 5 ka nasabing barangay ang mayong supply o kadikit na bulos kan tubig kung kaya sinda ang nainot na nabenepisyaran kaini. 2,000 liters ang kasya sa water tank na dakulang tabang naman sa mga apektadong residente kang barangay Mabolo. Susok kay Ricardo responded II, pamayo kang relief operation kang barangay Mabolo, saro sa idang barangay sa napili na matabangan ka nasabing organisasyon. Dagdag pa ni Ricardo na bago pa man nagpamati ang Bagyong Christine, problema na talaga ang maluyang bulos kan tubig sa indang barangay. Before pa kang Typhoon Christine, talaga may problema na kami sa tubig in term of inumun dahil ang Zone 3, Zone 5, lalo ang pinakapagdaykon puro halos mayo na pong tubig daw nga ni sa araw kaning oras. Pagpatakbo ng alas 7, maka na talaga magagamit. Aware man kayo ng LGU Naga, aware din kayo ang water district kang Naga na may kakulangan, may supply kang ano. Pero ining tiktaw po kang CRS and kang Caritas Caceres ay dakulang bagay po iniyo sa sa part kang Mabolo, barangay. Dahil inot na inot before the PP2 na mag-abot, na-set up mina sa Pagdaykon Puro, tapos digdi sa may Orban at digdi sa main sa Bay Barangayon. Si tulong darakulang almost 2,000 liters ang kasya. 10 aldaw man ang pagsupply ng tubig kang CRS sa water tank kang barangay Mabolo. Susuki punong barangay Art Matos, makikipag-ulay sinda sa Metro Naga Water District, mapalapit sa supply kan sa idang tubig, urog na tahas tangunyan da ipa nagiging tultol ang bulos kan tubig sa duwa nindang zona. And igwasin ng piglag na tulong tangke na 2,000 liter each. Pigdara lang yan digdi sa Zone 3 and Zone 5 para igwang mainom na tubig ang mga residentes kang Zone 5 and Zone 3 kang Barangay Mabolo. Tayo man lang po kaya yan ang nagwawara-wara ang tubig digdi sa zonang ini. Dahil kayang supplyan kang nawasa ang Zone 5 and Zone 3. Pagkakabangi may bulos man, pero pagkakaaga talagang mayo na. And sana ini mga inom mo na tubig na ni naka-destino na yan dyan sa iba-ibang parte kang Zona 3 and Zone 5. Kaya po ngunyan, operational na po yan, nagsasakluan na kan mga tao, mga residentes duman. And sinda mangiraray ang nagtataoning supplies ng tubig ining CRS para continuous ang pagsakdo kan mga tubig kan mga residentes kan Mabolo. Apwera ka mga water tank, may 5,500 cash assistance man na itatao ang CRS sa mga kwalipikadong pamilya sa Barangay Mabolo. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto sa ibang isyu, nagpapadagos ang budget preparation kan Barangay Council kan Mabolo, Syudad ning Naga, kung saan may dagdag na 1 million pesos na budget para sa masunod na taon. Digdi naman kukuanon ang pampasweldo sa mga empleyado kan barangay. Mientras tanto, paubos naman subuot ang budget kan Barangay Mabolo na pinaggastos sa pagtaonin ayuda sa mga residentes matapos ang magkakasunod na bagyong nag-agi sa Syudad ning Naga. Almost 1 million man si dinagdagkan 2023 to 2024. Ngunyan sa 2024 saka 2025 may dagdag man sa budget. Almost 1 million man si dagdag. Kaso iyan budget na yan, mapuli man lang yan naman sa personal services, mga pasweldo, kan mga empleyado. Kaya yan, mas sabihin, may dagdag pang honorarium para sa mga employee. And sa 2025 yan. Pero sabi nga niyan, ang dagdag yan, rikit sa naman lang. Kaya iyon na yan, sa budget may, sa ngunyan, pawara na. Sa iba pang bareta, may nakadestino para sa road security as impapainuton kung naiipit sa trapiko sa kalabaan kang National Highway na sakop kan probinsya nin Camarines Sur ang mga truck na may daradarang relief goods na para sa mga probinsya kan Bicol na naapektaran kan mga bagyong nag-agi.
Inisubuot ang instruction ni Police Colonel Virgilio Olalia Jr. sa mga Chief of Police na aagihan kan mga bihikulong may darang ayuda pasiring sa Catanduanes asin iba pang probinsya sa rehiyon. Susugki Police Captain Jane Alteza, tagapagtaram kan Camarines Sur PNP, may mga nag-aragi na subuot na bihikulo na kargado nin ayuda para sa mga probinsya kan rehiyon na pinag-alalayan kang sa indang mga personnel. Ang instruction po ng ating Provincial Director, Police Colonel Virgilio Olala Jr. ay i-maintain ang tamang pag-manage ng trapiko at the same time yung mga ganitong mga trucks na nagdadala ng mga relief goods po ay sila ang priority natin. So, pauunahin po sila kung sila ay nata-traffic, kumbaga sa daan, at i-assist po sila. So, meron po tayong mga road security na nakatalagang mga personnel just for this purpose po. Sa pagbabalik kang news break, tulong driver ning van sa Naga dinakop sa pagsugal ning tungits. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Number 3 kan Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng mga sila na isuspender ang Sa pinagkas. taho kan mga issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha, noong binabot pa sa lampas na magiging siya na anas tinong kalayo ang apektado kan News Break. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Man pinagsubo kasi ng mga sila na isuspender ang Sa tao ka ng issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampas na magiging siya na anas tinong kalayo ang apektado kang News Break. Sa pagpapadagos kan mga bareta, nakaabot na sa probinsya kan Catanduanes ang health logistics na pinagpadara kan Department of Health Bicol bilang health response matapos ang Super Typhoon Pipito. Kabali sa mga ipinadara kan Department of Health Bicol ang mga bulong, jerrycans, breastfeeding kits, collapsible water containers asin dakol pang iba. Ini nagkakantidad sarong milyon pesos. Ang health logistics ang pinagresibiman subuot kang PDRRMC kan Catanduanes. Magpapadagos man ang monitoring kan Department of Health Bicol sa kamugtakan kan mga residentes sa probinsya kan Catanduanes.
Matapos lantupunin tubig baha ang ground floor kang Naga City People's Mall, kung sa inyaon ang pwesto kan mga paratyenda ning prutas, balik naman ang mga ini sa saindang pagtyenda. Urog na ngunya na nagraranina ang pagsilibrar kan Kapaskuhan. Susog kimis Malin Mayaw, maririsa ang paglangkaw kan presyo kan tapayas na dating 70 pesos ngunya 90 pesos na. 100 pesos naman ang sarong patos kan kiat-kiat, as in 300 pesos ang sarong patos kan grapes. Sa ngunya, nagluluway-luway naman sindang nagbabawi matapos ang sainang biglaan na pagkalugi. Papaya po ma'am, nagtaas po ang presyo niyan. So ang presyo po niyan dati is 70 ang kilo po, ngayon po is 90 ang kilo na po ngayon ma'am. So yung pinya din po natin ngayon is 70 po ang isa, for each po siya. Then yung sa kiat-kiat po, ang presyo po natin is 100 pesos po, isang bucket na po yun. So, yun sa grapes naman po, ma'am, 300 ang kilo po niyan. Sa ngayon po naman sa amin, ma'am, nakakabawi naman po kami na din. Then siguro po, meron na pong, marami na rin pong bumibili. The rest po kasi parang, inisip din naman po kasi ng mga tao, yung ano din, yung concern din po nila, yung ano po ba yung uunahin nila, yung pagkain po ba o yung prutas. So, sa ngayon po, siguro binabalance din naman po nila kung alin yung bibili nila, pagkain, and then fruits din po. Sa satuyang police report, 153 cybercrime cases ang nakarehistro ngunyan sa opisina kan Regional Cybercrime Unit kan PNP na yaon sa Camp Simeon Ola sa siyudad kan Legazpi. Susog ki Police Captain Edwin Mapula, Chief of Operation kang RACU o RACU, kabali sa 5 cybercrime na sa indang naimbestigaran iyo ang online libel, estafa, swindling, anti-photo voyeurism Act, illegal access as in pagbalgar sa Safe Space Act. Sinabi pa kan opisyal na daiman alarming ang kaso sa Bicol mapadapit sa cybercrime. Ang Camarines Sur Naga ang may halangkaw subuot na bilang kan insidente ning cybercrime. Kan suod bisita ang mga personahe kan Regional Anti-Cybercrime Unit sa kinibong pagpaseminar kan KBP o Kapisanan ng mga Broadcaster kan Pilipinas mapadapit sa cybercrime law. Mataas yung Camsur Naga. Hindi naman po alarming ang incidents dito sa cybercrime. Sa iba pang police report, sa Police Station No. 5, ipagpapadagos kang tulong driver nin van na sinda alias Mariano, 44 anyos, kan Nabua, Camarines Sur, alias Rodrigo, Nabua, Camarines Sur, asin ang 60 anyos na si alias Jesus, kan San Juan, Iriga City. Udto kan arestohon ang mga ini mientras na yaon sinda sa van terminal kan subagong udto, nakumpiskar sa nasabing mga suspek ang baraha, asin pusta na nagkakantidad 1,226 pesos. Padagos pa sa mga bareta, liwat magkakaigwanin kadiwa ng Pangulo sa National Irrigation Administration digdi sa siyudad ni Naga, kung sain liwat makakabakal ang mga nasa vulnerable sectors nin bagas sa kantidad na 29 pesos ang kada kilo. 35 pesos man ang kada kilo para sa ordinaryong residente kang Naga. Amay man bubukasan kang niya ang sa indang opisina para dakol ang maserbihan. Pinag-iisipan man ni Engineer Gaudencio de Vera, Regional Manager kang NIA Bicol, na gibuhon oral daw ang nasabing programa. Mayroon kaming yung P29, yung bigas ng bigas para sa mga vulnerable sector, no? Poor peace, senior citizen, yun, no? Basta dalhin lang nila yung ID nila tulad ng ginagawa ng dati. So mayroon tayong available around 500 data o 1,000 sacks doon. And then this time mayroon naman tayong available na yung 35 para sa lahat naman to, no? Yung mga kung sino yung, kasi yung balak namin kung talagang tuloy-tuloy ito at magkaroon kami ng maraming stock, baka magbukas na lang kami ng araw-araw yung 35 para kasi kung once a week kasi o every one, ang haba ng pila no? Ayaw ko ring pumipila yung mga tao. Kung available lang sana yung 35 namin, baka magbukas na lang kami dyan sa harap
ng para araw-araw kung sino yung pwedeng mag-drop by, makabili ng murang bigas na 35, no? Kung ano yung available namin. Sa iba pang bareta, NCF Band and Rondalia mapartisipar sa National Music Competition for Young Artists 2024. Aramon taman kompletong detalye sa report ni campus correspondent Kelly Francisco. Lalabanan kan mga piling miyembro kang NCF Band and Rondalia ang National Music Competition for Young Artists o NAMSIA matapos ganahon ang regional rounds para maging qualified sa national competition. Maugma na may kaibang kabaan na mamati ni Elaine J. Guerrero asin Jasmine Bendiola ninhuli tasindama laban para sa national competition. Ang na-feel ko po ngunyan is happy po at the same time kinakabahan po since first time ko po magsali sa solo bandorig category po, ganyan. Ang napipil ko na po is parang grateful po ako since natawan ako ning chance na makapag-perform sa national stage tapos makahalubilo ang iba pang mga musicians na same ang passion, same gustong ipaabot sa tao, which is i-promote ang diversity kang music and then ang culture, kung ano ba talaga ang music kang Pilipinas. Ang mahal na Diyos ang sentro kan sa indang inspirasyon para masungkit ang trayumpo. Naging inspiration ko po is my family po na nag-push sa akin na magtugtog po, and si Lord din po kasi binigyan niya po kami ng talent na ganito po. Ako po, ever since si Lord po talaga ang ang naging inspiration ko po, and also gusto ko rin po gamitin yung talent ko to encourage other student po or mga kabataan ngayon. Proud advisor as in trainer man ang sa indang conductor na si Venrich Hermojeno. I feel grateful na sila ang magre-represent ng isa sa mga magre-represent ng Region 5 sa national competition ng NAMSIA. Natutuwa ako at nakita ko ang improvement nila since day 1 ng aming pagtitraining. Continue practicing pa rin kahit na alam kong nape-pressure sila at maraming challenges hindi lang sa academics. Ang pag-balance ng oras kasi sa pagtugtog at pag-aaral ay medyo mahirap. Ang pinaka main advice ko ay matuto silang mag-balance ng oras nila. Pinasalamatan kan mga miyembros kan NCF Band and Rondalia ang NCF community sa mainit na suporta para sa indang babalehan na kompetisyon. Para sa One Media TV 48 Naga, Kelly Francisco, Newsbreak. Mga tugang 34 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na ini hatod sa Indo kang Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Di malingaw na follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Asin ini ang One Media TV 48 Naga Newsbreak. Number 3 ng Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa penalidad. tao ka ng isyo sa warong drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha nung hinabot pa sa lampag na magiging siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head.